Bang an anta baki ong. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rap tun do-an. Pini ilitum Karbi Anglong Live team pen Kangthilangso kejui kelang adim alongsi dolo. Ladak ke Karbi Anglong chot kali, nihang nijang chot kali, ilitum North East chot kali, India angbong kachethangnei alangsun ta lata isi lo. Alam ke lapunon, lapunon sitame Kangthilangso alangsun abangke chethang ibinlo. Sitame non Kangthilangso ke la-an kachethanglo, non ke Nomati along highest revenue ladak pen sitame longponlo. Pini ladak Kangthilangso alangsun kejui kelang adim along ilitum kachinghon nai ingjirlo, ani Sabina Teronpi, alangli home production pen alangli penang an video album sitame selamponlo, film production sitame selamponlo, la pini ke alanglitum amena PS mate amena ahavar, arong arat atum nimarli atum pensi pini labangso shooting sitame alanglitum pedap adap alanglitum Kangthilangso pen alanglitum kaprek adim along sitame alanglitum labangso shooting ajai mek dengponlo. Pini non abangke alanglitum nimarli atum pen ilitum traditional a-dish mate ilitum kangthu, asi team kangthu pen chenglok, kalangdang ahan, kangmoi ahan pen chenglok, pini abangke ladak competition si alangli biponlo, ani Sabina Teronpi home production ahin pensi biponlo Kangthilangso along, lapen kechengsi anong isi sitame longponji, adunthu anong isi sitame longponji, lapen third anong isi sitame longponji. Ladak ke alanglitum kaprek kaprek arong animarli atum dolo, alanglitum ta amena amena ahem si alanglitum chitun chedang pame si alanglitum ilitum alo bor pen mate ilitum lalo ilitum mane la lo pensi alanglitum nangbor pame pame si alanglitum chevanlo, kangthu dolo, kalangdang dolo, kangmoi dolo, kimung dolo, kiphi dolo, lason athak si kaprek kaprek ahan do. Lapen ladak labangso ahan ke-taste ponji lapen a-judge abangke ilitum Karbi Anglong nong nam kachethang klong, mate Karbi Film Society along ake Dilip Bey, lapen Sanjoy Terang, General Secretary pen chenglok, Sir Suresh Timung pen chenglok, lapen Sir Raju Rongphar alanglitum, lapen ilitum kachinghon ingjirlo Maluti Rongpipi alanglitum si pini labangso ajai mek alanglitum asitin ahan sitame alanglitum chomat ponpo, laso ateng pensi alangtum isi mark piponpo, komatsi highest mark ma, lapen kecheng pen adunthu lapen third anong isi sitame alanglitum si declare ponpo. Lapen ani Sabin Teronpi pen ili lamthe si alangli pen ilitum arju ponlonang. Oh, lapen neli alangliphan arju pon pon pen ko neli cameraman papaklang tum jo lasonlo. Alanglitum ladak ason ason dolo, kopipi ahan one la nanglitum nangchethan duntha. Lake nangkok kimu. Oh. Anke lake hipi hanserong kimu, hai kitunlo. Anke lake? La hipi hanserong kimu. Lang-o kangthu ko la kimu. Ilitum la Karbi angbong pen kachethang klong alun si pi, ilitum Lamajan along kachethang klong jo ani jo. Mamuni Beypi sitame do, alangli sitame ahan chevan. Neli ke ahan chevan, chevan ma. Chepatedunde. Choro parlo. Oh, lason dak si dopik lang jo. Kopipi ahan lo lang, ba lang, lahai lang iha. Laso ahan langtha, laso ahan langtha, laso langtha. Ba kopipi ahan lo lake. Lake tharve kekoi, lake menthu kephi, anke lake menthu pen lopong apaso. Lake nempo pen harsun kelok ketok. Kalang ma. Ke lake bhendi pen hanserong. Ke lake birik losa chutney. Ke la an. বাইদেউ, আপুনি কি আনিছে? মই অনা নাই আজি। আপুনি অনা নাই? ঠিক আছে। Lason dak si dopik lang jo neli cameraman aphan lapu kedam un-e ho jo, ani Nomi sitame do. Oh, kardom, pilo puji. Kardom. Oh. I'm very happy to be here today, and we have varieties of food here, so you can just look around and have a taste. It's wonderful. Thank you so much. Okay, thank you so much. Ke la phak ok lo. Oh. Bhendi tharmit ta pajumje. Oh. Pen jat mosola ta mosola pipi. Avepin ahan le. Ahan lo. Ante ke la abang ke henu bakreng pen, henu bakreng. Puthi a-ok akreng. Anke la abang ke? Ke la abang ke boiler a-ok lo. Oh, oh, oh. La abang boiler a-ok lo, la abang ke koson men, hing amenthu pen, pine he. Ante la abang ke? La abang, pine lo bokbok pen menthu. Ante la abang ke? La abang niramis lo, la abang bhendi lo. Okay. Choro parlo, lason dak si dopik lang jo ba. Bi ahan sai dilo ba. Ni rong ni mi ampin lo. Kopipi ahan lo ni nangthan nangtha. Lake henru ho he, kene he henru sita hala kene ajar he. Arlo arlo, arlo henru. Oh. Arlo henru lo ili Karbi atum ha inglong si ke kiri dam dam mati di. Acha. Si arlo henru lo la abang ke. Okay. Anke la abang ilitum hem along he ho di. Oh. Hem along henru lo la abang ke hipi, hanserong, Oh. bhendi. Okay. Lata ko hanserong pen hipi. Okay. Lake birik lo. La ingti lo. Lake birik lo. Lake phak ok ke-up lo. Wow. Oh, lason dopik. Lason dak si dopik lang jo. Oh, kopipi lo ni nangli kevan kete? Anti neli ke. Neli van asor ave jo. La mora arvo kangthu. Oh. Anke menthu hor alang pen tok pame si ekdom lopong. Hor alang pen si Oh, tharmit kecham pensi, Oh. kangthu ya he, lake rahi pen batkok ya he. Oh. Anke la abang ke hantharvo, hantharvo pen chikung amenthu kangmoi. Wah. Ke la abang ke bara hor alang. Bara hor alang ke, wah. Jo, bara hor alang. Cameraman, oh. Oh. Jo, lapu ke, to lapu hanu no arti kimi bang ho. Oh. Jo, neke jo, phak ok aphek ke-up. Oh. Lapen te hanserong angse kepaso, bhendi, hanserong hipi hem-up pen henru. Lake kangmoi ahan lo, hipi, mora, thesokom bong, kimu kangmoi, lake henru kangthu, menthu kangthu, lapen te birik rosa chutney. Wah, choro parlo. Itum Karbi traditional, ilitum a-dish side lo alanglitum kangthu kangmoi kalangdang pen chenglo. Neli seme jo angnim pen anang ingkrang ling tenglo neli ta. Ingkroi janglap lo kecho kangtung ong lo pedam adam anal ni keso anang angchir pen chenglo. Lasi non alanglitum labangso, la-an khelan ekdom, alir alon pen langtha alanglitum lo, ilitum la lorop pensi alanglitum ingthu pame pame si alanglitum la-an alon kechipi jo langtha ilitum hala helo ilitum Karbi atum hako pen aron lo ilitum jutang lo alanglitum labangso traditional alanglitum ingthum damthek lapen ani Sabina Teronpi, alangli labangso home production pen alanglitum labangso ajai mekedeng first, second, third prize labangso hanthu kalangdang kangmoi labangso competition along alanglitum alangli laso ajai mekedeng pon ilitum Karbi Anglong Live pen choro parlo. Film artist atum aphan jasemet Dilip Bey kehai lapen Raju Rongphar lapen ilitum Sanjay Terang alanglitum aphan chophan nang lapen alanglitum aphan arju pon nang alanglitum a-test non ke test lok lok lo non ke chor ke chomat lok lok langdun itha alanglitum. Oh, sa Timung Saho nangli koson lo kechomat pen. Labang akreng. Oh. Lapen kiri, lapen ladak abang ke tharmit pensi pakreng bon. Oh. Neli jing, tiha. Ahi, dak abang ke kechome ison abang ke lalo. Oh, kopilo? Ladak ilitum kecho longver lake Ajinomoto tang hoi pine, chemical pine hai hai abang si pachome ketheklong sitame ladak abang ke ilitum kelong, ilitum alongri along kelong tiha tang ho, Oh. tharmit tang ho pu pen ke-mix dun ajoine si, labang ilitum kecho ta chomesen, Oh. lapen laso kecho pen ilitum i-ok epran ta kehingno pu thangta ave. Organic. Lasi food. Organic food, Oh. lapen labang ke ilitum encourage nangji, chomesen lo lake. Chomesen. Good. Oh, choro parlo. Lason dak si dopik lang ilitum jo. Non ani jo Maloti Rongpipi alangli ke actress ilitum kachinghon nai angji lo alangli kopi tong chomat ne, pu cameraman. Oh, pu cameraman. Oh, kopilo kachomat ke ni? Arvo ahan. Arvo ahan, kopi arvo abang lo? Kepangrum to. Kepangrum di. Koson lo ke test inghor lo kile pen ke latum koson lo kachibong chingchek ke? Mesen, chomesen. Kosonlo, ekdom ingho kelut pen kopine lam tam ason ma, kopine thupik ason ma, kosonlo? Damsai ajat. Damsai ajat. Damsai. Damsai ajat to alangli sa Maloti Rongpipi alangli non chomat bomlo. Lasi lason nangthaksi Sanjoy Terang along damthu nang. Kopi ha? Chondon pen hen. Oh, acha, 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 acha. Kangmoi. Oh, oh. Lasi kangmoi aphan ke neli abang ta tunpik po, lasi koso kangmoi si kechome ma labang. Oh, lasi ketest pame. Ketest atum hala. Oh, halatum ate. Ante laso aputhak alangliphan ta ilitum kachethang klong Lamajan along ilitum Karbi Film Society amei phulo, Sir Dilip Bey alangli pen sitame labangso ilitum angjir Sabina Teronpi alangli home production pen alangli lapuson ajai mek kedeng aputhak nangli pilo puji, sir? Kardom, aphrangsi nangtum Karbi Anglong Live aphan neli ahin pen, mate Film Society ahin pen kurvangthu pajir-iklo. Nelitum ahin pen jasemet labangso kachoro alamthe ke lahelo, alangli lasonson mane ethnic food, laso item, laso ke-preserve verji aphan, non puta ingtontepin aningkanvang sitame laso kachepate, labangso mate ke amena mena semar po laso kepaklang. Laso abang aningkanvang ta laso ke asai kedeng ponver abang ke, nelitum ahin pen choro parlo, lapen suri suri akardom pajirlo. Lapen ephrang kevang lang sitame, ilitum kadokave, ladak det kalilo, abangphutin, abangphitin atum tame, ba NGO atum noi, kaprek kaprek social organizations atum tame, laso ilitum jasemet laso organic ahormu kecho, hako pen kecho, ilitum Karbi akhei atum kecho kejun laso jitu nangkechobom kevangbom laso ahormu abang ilitum non ke virang rang ason lo, Virang rang. Fast food tangho, kaprek kaprek lahai ahormu si kepathe ke-onglo. Oh, kelanglo. Lasi non lahai abang ke ilitum e-ok epran aphanta jasemet keme-o kali, lasi hako ateng ilitum organic ahormu non amat ke ilitum Karbi Anglong abang ke ilitum ninghang bude iguni lang. Iguni lang. Ba dolang ba arche ponbom nangpo ke, karche asai ta chedeng ponbom nangpo lapen laso ahormu si ilitum non ke jasemet kecho jun ta pathe pon nangpo. Lasi kadokave aphanta choningrilo lapen non alangli ilitum angjir Sabina Teronpi labangso keklem ponbom abang ke, ingtontepin keklem pon abang ilitum choro parlo lapen kadokave ta charlidun nangji pusi neli ahin pen ning matha lapen choningrilo. Ani Sabina Teronpi alangli ke lothan bangphi chot ta kali, alangli ke kiru kiphir kethak pen chenglok, alangli ke handloom department along pusitame alangliphan penang an nongnam, penang an kachethang lapuson dolo, All India along sitame penang an alangli expo along sitame paklangdunlo, lapen hadak pusitame nongnam vanpilo. Inut Karbi so-arlo angbong pulote alangli ta inut thek reser lapen kaike ta khei aphan kachepaduk pon pining sumpot pen chenglok manpeng kadokave alangli penang an pangrum pon. Laso aputhak nanglitum Karbi Film Society ahin pen lo pilo puji alangliphan? Ahoklo, labang ke ilitum kadokave Karbi akhei sitame manpeng kipi nangji, mate kechoro nangji, ilitum akenangsot. Si alangli ke ladak det kali, non ilitum dak Karbi Anglong arlo det kali, ba dak rong arat aphan le laso lahai ahormu kangthur pon chot kali. Alangli ke la pirthak ahin. Pe ri kadokave alangli Buakata Samabay Samiti puta alangli Kalang, kalang, kalang. NGO do, alangli laso ahin pen, laso amen pen alangli kaprek kaprek asai kedeng pe ri kethak punoi, pe amang ahin pen noi, pe amang ahin punoi, lapen kaprek kaprek ape Karbi atum hako pen pe ri keplang koson ma, pe amang keplang koson ma lahai ahormu ta alangli preserve bom ba than pon bom. Lalo, lapen alangli lason part tame, alangli ke kosonsi Karbi atum pe ri pe amang lason keplang ma laso pen pangbar damsi non kedamtang aningkan sitame alangli serdihun pu alam arjan sitame alangli semar ponlo, alangli keklem kedam laso pen pacheton rapsi, a subject ensi serdihun pu alam arjan ta sonsi ponlo, la rat athengno ilitum non thek pon longpo. Lasi alangli ladet kali, la alangli so-arlo so atum keklem nangji, kedam nangji dak homaj along mate society along klem nangji kedam an so-arlo so atum aphan kangthur pon labangso asai keklem pon bom abang ke choro ponlo. Lasi alangliphan ilitum kadokave ta ilitum cherap chetudun nangji, ba bidi sore pen chenglok ilitum jakong khorang kadokave sa bor-idun nangji pusi neli ahin pen matha. Ante nangli pini non abang ke kosonlo, just lo ma, mate kosonlo nangli? Jasemet neli just pini pu kali, neli abang ke arluhi. Pini ladak labangso program along arluhi pu hisap si neliphan nangphado, lasi neli labangso asai angdeng along arluhi hisap nangchetongdun long, ba kadokave pen chingki chethan rap long apot neli ahin pen suri suri akardom mate kachoro alangliphan pajir-iklo. Oi, ta choro parlo ke. Ante ilitum la non abang ke la just lo kadokave lo, alanglitum si non chomat bomlo, lasi nangli cameraman jo la alangli jasemet nangli pu nangchetevar chet tha, nangli cameraman pu dam ik chet tha. Oh, kopi pilo kechomat, Terang Sangho? Neli non kangmoi aphan ta chomatlo. Pen la hing amenthu pen la chutney selam he. Tungtap he. La ta sela chomatlo. Si penang an Karbi ahan mokha ke chomat longlo. Lasi ahormu abang ke neli abang ta ahokpet ke la Karbi recipe abang neli ta klempik, tunpik hem ta. Lasi chome chono mo pen ta si karjulo kangmoi aphan ta. La phelo bisir pen la kepene abang ma bojar kenam aphelo ma. La ta arjulo he. Arjulo, oh. Arjulo lasi. Penang an atum abang than le kisuman atum abang ke bojar aphelo ta dolo. Pen la phelo bisir apot pen ta dolo pu la lasi neli chini ates he. Lasi ladak abang ke non than thelang. Mo lasi a result abang mo langpo. Penang an abang ke ining arong lo. La Karbi recipe amokha non lahai selam pen ilitum Karbi atum sitame chiting ni la. Lasi an sose mo pi sitame jong hele plang non ta la kangmoi kelang dam abang tengne nangne. Tengne nangne. Oh, jo lapu cameraman aphan nangli lapu. Kopilo ke test ke non ke? Ne non ok hi tehang test et pen na. Hem he, kiri amenthu he. Laso amenthu si cholo. Kosonlo chomepik lo ma? Chomepik an. Ha? Ning samdop lo ma ni? Ning samdop lo. Kadokave ta chomepik an, this mokha he. Mepik pik. Halapu havar tong longji meme, ma pu havar tong longji meme lo. Lake non si netum chobom lang, bom lang. Chobom lang, bom lang. Oi, to, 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 sab ta mane, adis mokha mepikpik. Oh, penang an kephang ok ajoine, sitame ni, ani Sabina Teronpi alangli home production pen labangso kabor-i pon ajoine si pini alanglitum ahavar pen sitame, nimarli atum kadokave thurpak si alanglitum labangso traditional dish alanglitum ahem jongjong alanglitum si selam si, kangthu kangmoi kalangdang pen chenglok pini Kangthilangso labangso kijui kelang adim along alanglitum labang open stage along la alanglitum tot sar si alangtum lo alon pen kadokave pen alir alon pen alanglitum, just athengno alanglitum, lapuson si, chekhelandun pen alanglitum chesotdun pen alanglitum kitun kedang alamu alanglitum chethandunlo lapen kitun kedang a-recipe sitame alanglitum chethandunlo, laso ateng just atum non chobomlo, lasi komatong first kelong pone, second prize kelong pone labangke, mo just atum si nangthan thekpo. Lasi ani Sabin ta do, ani Sabina ta do, alangli pen le puthot ilitum arjudun nang. Oh, ni, aphrangsi kardom nangliphan Karbi Anglong Live pen, nangli aningkanvang sitame, lapuson traditional dish, lapuson ethnic food, labangso kaita preserve ji aphan ilitum kangmoi kalangdang pen chenglok angton pen ilitum kitun kedang jasemet ilitum organic food, ilitum hako phusar phisar adin akai pen kosonsi ilitum chotun chodang ahin ilitum akhei atum kosonsi nangrengbom ma lapen laso kecho pen ilitum hako ari kesar atum non puta, ningkan pharo, ningkan pharo isi ra chitim anta kedo abangphu abangphi atum dolo. Sitame non abangke har kecho pen penang an ove kimi atum ke diabetes, sugar keso pen chenglok. Sitame labangso ahan preserve pen nangli isi medicine lo, lapen ilitum health issue sitame, health awareness sitame nangli kedeng pon asonsi nelitum thek ponlo. Lasi labangso aputhak nanglitum home production ahin pen pilo ningje nini? Nelitum, kardom, Karbi Anglong Live aphan. Nelitum hadak homosti along, Phuloni homosti along ma, nelitum aningkanvang ta lason competition dodo, kitun kedang anuttin ta chevan repo laso aputhak hodai ta do. Lasi lason mo pen nangli nangkarju aprejap mane lason lo, non dungkek pusitame, ala, non alom ke dungkek le seta, mane helopik anlo. Helopik anlo seta hem chevandet pen sitame, labang inut banghini atum abangke la har pini nevarpo, lapuson pado-o titi mati, har pini nevarlote pachingjok-opo. Lapuson titi sitame nelitum la mohila atum penang an la chomangkan aphrang sitame, ahut pen nelitum lason ke-e hem alongsi edetpo la har pipe lapuson anu, lason adungkek sitame, lason aputhak ta chethan than lapen ako ne awareness kedo lason, mola arvo sitame amu sitame chipikraipo nanghem along sitame laso amola amu abangke asap o 10 toka le nam amlok seta hem along chevarlo pulo tangte, ini je kitchen garden aphan ako mesenji lapu hai adungkek o lapuson nelitum awareness ahut chethan ponpo mane, la dungkek ma mola ma lai lapuson. An pen, mane bang alam pensi ningjelo jo. Oh, lalo, lalo, lalo. Mane hepi pusitame, ajat ason sitame lason ehem along sitame asap ocho echom pong ke bojar abang damjok plot. Lason along ke la bojar nije che-elo pulo tangte la chainong hi lahai pilo pulo tangte. Mane har pipepo laso abang kecho ta e-ok ta mesenji. Mesen, mesen, mesen. E-ok ta mesenji lapuson kachethan kachimum laso, lapuson lo lasi pini aningkanvang ta nelitum lapuson mane competition dodo titi lasi pini. Pini abang ke nelitum arlosopimar an ke bang phokep, bang phokep do ladak. Bang phokep atum si dak Kangthilangso an vanglo. Lapen choro reun e alangtum la film industry atum ta penang a secretary president lapen ako nangli pen danglok ako ikbor lapen la actor actress atum an nangchetongdun apot neli ahin pen chorolo. Lapu an sose ako ningkanvang seta ason kachetong thekji aphan neli ahin pen Karbi Anglong arat aphan choro parlo, kardom. Oh, to. Hoklo, ani penang an alam nangthanlo. Ilitum jasemet hithi burwa kenam alu phurui pen chenglok lapuson kenam pen ilitum kecho ajoine si penang an diabetes, sugar, cancer, penang an akeso long. Sitame ilitum jongsi chepaduk selet le pulote ilitum sitame small kitchen garden ilitum ingpu pensi ilitum han parvo punon, alu punon, piyaj punon, ilitum cho-e pen, ilitum jongsi har jokjepin, medicine jokjepin pen ilitum cho-elo pulote ningkan esek ilitum lason choverlo pulote ilitum ekai arjon mate ilitum health issues ta mepo lapen ilitum isomar atum aphan sitame ilitum ansose alanglitum rengdok rengni mate ningkan pharo isi sitame kerengdunji si ajakong chelongpo lapen organics ahan abang jasemet hanthu kalangdang kangmoi ilitum choverlo pulote ilitum health issue abang ke avelo. Laso ahormu awareness piponsi ani Sabina Teronpi alangli home production lapen alangli kabor-ipon ajoine si penang an labangso organic food sapudak sitame alangli preserve pon-i aphan alangli bor-iponlo, lasi la aningkanvang ta alanglitum competition biponlo, lasi choro parlo. Oh, non abang ke penang an paklangdet aphi judge atum chomatdet aphi asitin alanglitum chomatlo, jasemet menthu kiphi, him amenthu ke kangthu lapen chikung a-ok kiphi, lapen ason ason alanglitum diri koina kangthu tangho, pha-ok kiphi tangho, kangmoi kalangdang asitin sitame alanglitum judge abangphu abangphi atum alanglitum chomatlo, lapen chomatdet aphi non abang ke result aphansi alanglitum kanghonglo, lapen alanglitum sitame nimarli atum sitame kangchir kelang-itlo langtha, la-an alir alon alanglitum kechipi langtha nimarli atum, lasi choro re un-e, Phuloni havar nimarli atum aphan choro re un-e, alangli ni Sabina Teronpi alangli home production along kaike mata karjapdun, kaike mata jakong horang kechipidun, kaike mata cherap chetudun verlo ani atum aphan ke, ani atum ke, lasi ani atum aphan choro re un-e, pini alanglitum sitame amena amena pindeng sumpot, le khiki pen chenglok, alanglitum jiso pen chenglok, alanglitum la-an alir alon chipisi, ilitum Karbi amumang, Karbi kai ateng kai amang asonsi alanglitum, lapusonsi alanglitum dress up pamesi pini alanglitum labangso kitun kedang, jasemet kangmoi kalangdang ilitum ethnic food mate ilitum traditional food labangso kangmoi kalangdang kitun kedang along alanglitum labangso competition ajai mek along alanglitum chetongdunlo, lapen alanglitum aphan sitame choro re, nimarli atum aphan sitame choro re, alanglitum pedap pedap pen alanglitum la tundangdet aphi non mai kangchir thulo, non mai kecho angdenglo, lapen judge atum aphan le ilitum puthot arjupon alanglitum point ko-an an tong pine koson son ne, la vaina. Oh, lapu ke Konok Bordoloi, one of the best choreographer from our Karbi Anglong district. কি ক'বা আজি যিটো কম্পিটিশ্যন হৈছে, আজি যিটো ট্ৰেডিশ্যনেল ফুডছৰ বিষয়ে যিটো কম্পিটিশ্যন হৈছে, ইয়াৰ বিষয়ে তুমি কি ক'বা? টেষ্ট কৰিছোঁ, ময়ো খাইছোঁ, আচ্ছা, ভাল তুমিতো লাগিছে। ট্ৰেডিশ্যনেল ফুড খোৱা নেকি? তেনেকুৱা কাৰ্বি ট্ৰেডিশ্যনেল ফুড যেনেকা কাংমই কালাংডাং, কিফি, কিউ, এইবিলাক খাই পাইছা? খাইছোঁ। কেনেকুৱা লাগিছে? ভাল, বহুত ভাল। বহুত ভাল লাগিছে। খাই কেনে কেনেকুৱা মজা লাগিছে? কাৰণ ট্ৰাইবেল ডিছে অলপ বেলেগ হয়। অ', ট্ৰাইবেল ডিছটোৱে মজা ন? ঠিক আছে। আৰু কেনেকুৱা লাগিছে ইয়াত আহি উপস্থিত হৈ? বহুত ভাল। আৰু বাইদেউক কি ক'বা তুমি? চাবিনা বাইদেউক কি ক'বা? সেইটোৱে, বাইদেউক বহুত ধন্যবাদ দিম যে বাইদেউক আজি এই কম্পিটিশ্যনটো ৰাখিছে, যে বহুত বেলেগ বেলেগ ডিছ বনাই চবো আনিছে, সকলোৱে ভাল ভাল। আৰু খায়ো ভাল লাগিছে। আৰু নেক্সট টাইম আমি আশা কৰোঁ বৰদলৈ ফালৰ পৰা যিটো তোমালোকৰ শাক পাচলি থাকে, এইবিলাক লৈ আহিবা। নিশ্চয়, নিশ্চয়। ঠিক আছে, শুভেচ্ছা থাকিল। Lason thaksi jo lapu ke Rakesh aphan ta arjupon nang, alangli ke drone camera, Karbi Anglong penang an riso ejang angbong alangli sitame penang an lun lam arjan along penang an kachepaduk abang pulo, alanglitum ke production ahin punon, camera ahin punon. Lasi kosonlo, korte dak kevang pen ani Sabina labangso competition kebi along nangli lason phopepin lang bo? Ning arong along aphrangsi ke, lapu la madam tame lason competition kebipon apot. Lapen ke first time lo lason competition kebipon ke theklong ke, lapen ke non la athang, han athang do tame chomat longpon hedi, sop ta chome o. Lasi ning arong lo. Ning. Koson lo iphu iphi ahut ining puri re ma? Oh, puri lo. Kangmoi lahai kangmoi pine athang do ho. Kangmoi ta chomepik. Lasi sob aphanta la anke madam aphanta me choro lo, lason kebi thekpot. Oh, competition bi thekpot. Choro parlo. আৰু আছে আমাৰ লগত আৰু উপস্থিত আছে choreographer, best dancer, তেওঁ খুব ভাল ডেন্স কৰে আৰু ভাল কৰিঅগ্ৰাফাৰ। আচ্ছা, ইয়াত আহি কেনেকুৱা, ইয়াত উপস্থিত আহি কেনেকুৱা লাগিছে? খুবেই ভাল লাগিছে। আৰু কি বুলি ক'বা চাবিনা বাইদেউক? বহুত বহুত thank U যে, কাৰণ সকলো কাৰণে যে ইমানখিনি মানে কি ক'ব এইটো? Traditional food. Traditional food competition. হয়, হয়। Traditional food competition মানে চবৰ কাৰণে, মানে মহিলাবিলাকৰ কাৰণে ঘৰত থাকি হ'লেও মানে এইখিনি তাক সিহঁতক মহিলাকেইটাক অ, এটা ৱমেন এম্পাৱাৰমেণ্ট আৰু। হয়, হয়, দিছে। কেনেকুৱা লাগিছে? ভাল লাগিছে? বহুত ভাল লাগিছে আৰু খাই বহুত ভাল লাগিছে। ট্ৰেডিশ্যনেল ফুড তুমি এনেকৈ খাই পাইছা, কাৰ্বি ট্ৰেডিশ্যনেল? খাওঁ, কাৰণ আমি নিজে ট্ৰেডিশ্যনেল, আমি নিজে ট্ৰাইবেল আৰু? ট্ৰাইবেল হয়, অ। ট্ৰেডিশ্যনেল ট্ৰাইবেল আছো। Thank you, thank you, ভাল লাগিছে, অ। থাকিল। অ, lason nangthaksi, puke, Raju Rongphar, Lunsepo plus Lamarjan along cheparjan dun ma. Abangphu ilitum ke alangli alamarjan ke kaita tingni un-elo, alangli alunjir an ke kaita tingni un-elo, lasi alangli sitame pini labangso Sabina Teronpi alangli Home Production pen labangso competition ajai mek along alangli sitame aluhi, phangjang aluhi alangli sitame nangchetongdunlo, lasi alangli pen le labangso traditional foods labangso competition aputhak alangli pen lamthe si arju puna. Ahok lo, iphi iphu nangketunpi laso apot abangke ning do, seta kecholongle abang iphu iphi chevoijui aphi mate angbong abangke ilitum lason ketun kedang laso puson abangke theklongle. Oh. Bang aso atum ketun kedang asonsi ilitum ke chobomlo. Chodunbomlo, alu bhaji. Chodunbomlo. Alu bhaji, jangthu pen dali. Dry fry, oh, kadokave, oh, lahai si chodunbomlo. Oh. Voiphit sitame pini laso apot kangthur. Oh. Ansose ili hako pen ketun kedang aho, ahan amokha, puthot checho thunai ba mate ili Karbi along lasonsi chotun chodang thunai pu kevan. Ilitum kachinghon nai, Howraghat LA, akhai Dorsing Ronghang, Hemachor, akhai pi Sabina Baideo jit laso kevan thu abang abangke neli ahin pen abang ta choro lo. Choro pi. Lapen isi abangke neli kechoro thu kangtung, ba mate neli kadokave aphan kipu thu kangtung abang Karbi Anglong angkang tame non ilitum, Sabina, akhai pi pen sitame, laso a competition abang klemlo. Lasi ansose Karbi Anglong angkang akaprek kaprek atum sitame laso klem thulo pulote ilitum abang ke hako kecho, kechotun kechodang laso kimung kangthu ahormu abang puthot chihung thupo. Oh. Labangsi neli ke kenangpo. Oh. Lasi choro lo neli. Oh. Laso keklem thek apot abangke. Oh. Non, Karbi Anglong chot kali labang isi problem ason lo, anuttin ta isi non ke city life alam abangke pudamdelo. To, town angbong ke longle ta kadure lo, athema town ke building concrete wall kadokave, penang an adim longle, free longle masi avelo, space masi avelo. Alanglitum ke han cho-evok nang, pini, han serong chonongvok nang pu adim ta avelo. Alanglitum ke alu phurui dali lasonsi kaita, daily life along abangke chobomlo, laso chobom ajoine si penang an, rongsopi along ke bemar ajar mane ason ason, akeso api ingvui put an pinlo. Sitame rong, sitame long rong, ilitum Karbi Anglong ke rong alongle thepikpik. Sitame alanglitum ke pi apotsi kaselet mate ilitum selet le pin pen bang ason na ilitum kaprek kaprek ahan ilitum organic ahan sitame ilitum tiki ponme. Laso aputhak nangli pilo puji Karbi Anglong arat aphan? Karbi Anglong arat mane mo pen nangli pubom town atum abangke longle kechotikiji adim avedetlo, la ta eson lo he. Setame chotiki adim do atum lo pulote labang tiki nangpo. Lapen non neli kelangdam ateng pulote Karbi Anglong angkang la rong along kedo atum abang abangke, ihut isi abangke edon bak tiki vongpo kang kachohang pensi pave lappo laso ahan. Oh, chonghu chonghi pen chenglok. Oh, chenglok mane kachohang pensi laso ahan ke pave lappo. Amethang kechotikiji vek atum abangke checholong laplelo. Setame non chihung bomlo, non abangke adontin tame la han, emethang Karbi atum, kechotiki pen laso ahan amokha abangke non abang abangke chan bomlo. Chan bomlo. Klem bomlo, klem non abangke bomlo. Choro le la abangke. Oh. Setame ansose kepachan thuji, ansose kechoklem thuji, ansose lason thot hako ason kecho thuji, hako ason kechotun thuji abangke non lason a program abang Karbi Anglong kangklem nangpo. Lalo. Lalo pute chihungpo, adontin tame non ove kimi atum ta kangthu keson henlo, kelangdang keson henlo, pohormu abang chinipo. Chinipo. Laso abangsi pachini nangpo. Oh, do choro parlo. Alangli Raju Rongphar, alangli penang an labangso ilitum organics, labangso traditional way of life aputhak alangli sitame penang an than nangpajir bidunlo, si alangliphan sitame choro parlo. Ante pini labangso first, second prize, third abangke kosonlo nangli pudunji abangke? Ladak abangke kangsai atum aphan neli ke ingsaidunde, voiphit sitame kangsai atum do. Sitame neli kelang ateng te sungkrung ilitum kangsai. Sungkrung, oh. Anuttin kevan ta chomepikpik. Acha, acha. Sitame ajat pen noi, first, second prize ta nong pi nangkokpo. Pi nangkokpo. Oh. Lasi theklongpo non. Oh, acha, acha, choro parlo. Lason thakthaksi, dolangjo, Timung Sangho kosonlo, chomat, Timung Sangho kosonlo, chomat pen kethekdam long pu, quality kosonlo nangli kethekdam long ke? Ilitum ladak Karbi Anglong hanthu mehek lapen ason ason dak jongjong katiki ahan kosonsi ilitum ta ason ason a-item, ason ason a-recipe pinchongji ma pu abang pini ladak thekponlonglo. Ilitum dak hanthu mehek, hipi kumbong, naihui pen ason ason ta ilitum a-recipe semar me, lason thakthaksi ilitum ta hala non along TV show along sitame paklangpon. Lason ateng ilitum ta ladak thekponlong asonlo. Dak abang te voiphit sitame ilitum along me lahaihui abang coverage ave. Te voiphit sitame non pini nanglitum Karbi Anglong Live ahin pen paklangpon. Labang mepik lapen ladak abangke ilitum dak Karbi Anglong chotiki chotelang lapen lahaihui pen ketun kedang a-recipe paklangpon labang mepiklo. Lapen lahaihui abangke ilitum chini. Dak ke ilitum abangke gas pen tangho, hala pini cooker, oven pen tangho pa ason kalilo, ladak pen ilitum ke theng pensi ke ilitum ketun kedanglo, lasi ladak abangke ilitum lahaihui abangke, lapen ladak abangke ilitum abangke chemical ason a-mosola tangho chemical ahormu dak ladak ke ilitum ke kepangbuidunsi ketun kedang pu avepin, lasi ladak ke ajat a-recipe le ilitum dak bi pusitame labangke me i-ok ipran aphan mesen lapen ilitum lahai kecho pen ilitum i-ok ipran mesen angbong sitame ilitum ansose ilitum pirthe kedodun ijakong le chelongji. Chelong, lasi. Lahaihui abangke ilitum encourage kepi lapen non asonson la MLA hem akehaipi madam sitame MLA hem asor akehaipi madam Sabina madam sitame lahaihui initiative ke-en pen ke alangli mepiklo lapen hem hongthu ketun kedang abangpi atum aphan sitame labang isi aning kerungpon pu avarsai pusi neli hokponji, lasi alangli lason thakthak kevangji arni sitame keklempon kedampon lapen ilitum abang pu nangpo, mane household women atum aphan lason encouragement kepipon abangke labangke chorovek nangji. Lasi lalo, lasi ilitum sitame la indigenous food item haihui abangke ilitum ta chodun nangji lapen ani jongsi lahaihui food fest kedo lapen lahaihui ilitum along aphrang pen kangmoi, kalangdang, kemung, haihui item, food fest item do pulo tangte ilitum participate dunsi hala kebidun atum aphan sitame aning parong nangji lapen hala ketun kedang atum aphan sitame ilitum choro nangji. Acha, kardom. Choro parlo. Oh, ahoklo. Oh, lasi kejutsi la Teron Sangho lo, lamthe si. Kopilo ante pini labangso competition alam aputhak ani Sabina Teronpi aphan pilo puji? Kardom. Ani Sabina Teronpi aphan pini choro nangji ke lalo je pini nelitum dak bisikoi ke Phuloni homosti along mohila atum aphan lason kepachingri thek ketun kedang. Mane Karbi a-traditional ahan ahormu pini alang la anuttin, mane la nimsopimar atum aphan kepachingthu thek apot ke alangliphan pini choro pon deng. Lapen te alangli aning keparong pon thek, lason la nimsopimar pi atum aphan aning keparong pon thek, kangthur pon thek aphan make lasi alangliphan laso si ilitum ahin pen ke choro ponlo. Mane nelitum pini Karbi lamarjan ahin pen tame nelitum inut banghini chetongdunlo jo. Don rat atum kadokave pen jirpo jirpi atum pen lasi alangliphan laso choro ke lalo, kardom. Hai to. Oh, lalo, lasi neli cameraman ta aning chirduk tahai po. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen ta keningje pon kangtung mang lalo. Ilitum non ke ilitum arleng kethe atum pusitame non Doctor Tuliram Ronghang CEM Karbi Anglong Autonomous Council alangli ke organic foods loksi alangli ke ariso ahut pen ta kecho lapen non CEM mandet pusitame alangli penang an ahormu fast food alangli choche, alanglitum ahemtun along damlo pulote alanglitum ke kaita kangmoi kalangdang pen chenglok lapen alangli ke gym dampik lapen exercise pik lapen a body aphan kaita health consciousness alangli dokok ajoine si alangli pini six pack sitame Karbi Anglong ke penang an atum aphan ilitum pupu, rat akhi kecho poklana pupo, apok the padur padar penang an atum aphan lason pupo sitame Doctor Tuliram Ronghang CEM abang aphan abang ke ilitum lapuson theklongle. Lasi alangli ke organic food kecholok pensi alangli a health abang ke che-maintain lo. Lasi ilitum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan si choro parlo. Lasi lason athak si ilitum Karbi Anglong penang an ilitum longle dopiklang, longle phelang dopiklang, inglong arjon dopiklang, ilitum mena akatiki ahan parvo si ilitum chonangji, cholo pulote esomar pen chenglok ilitum mo kevang nangji akai sitame ilitum ningkan pharo sitame ilitum akhei sitame rengdok rengni pen ansose chodongdun long, dodun longpo. Athema ilitum diabetes pen chere nang, sugar pen chere nang, blood sugar pen chere nang, kechere nang ason dopik nonke, cricket kepathu asonlo, isi batsman aphan, isi batsman ke out atovar dopik, LBW do, catch out do, stump out do, lason athak si inut amonit aphan ke jongsi kereng un-e ajakong pulote lake diabetes lo, blood sugar lo, cancer lo, ason ason dopik akeso. Lasi lahai pen chingri nangji pulote, la chere nangji pulote ilitum organic food ilitum chonangji. Lasi neli pun neli phige ni mangdi non chobomlo, si non ilitum cameraman aphan pachopo. Lasi non abang ke first, second, third prize abang le ilitum chonghongdun nang. Tangte labangso video manang langdun papa. Ladak kadokave arat labangso ilitum haladak arloso pima mate women labangso atum aphan labangso kangthurpon asai pini ladak Kangthilangso along ilitum lunjir dak abonda pangdo, lunjir mohor kenep labangso asai ne lapen anpar sitame ilitum Karbi atum, Karbi akhei atum labangso hako pen kecho kejun asai amo ahang an labangso kitung kedang kachepate mate ethnic food labangso competition labangso pamohet ilitum chepate lo, lunjir mohor kenep tangdet pen labangso kachepate tangdet lo, lasi labangso anong-e komat tong kelong ne lake raja atum ilitum along kangsai abangphu bangphi atum do, labang ke ilitum lamarjan cheparjan abangphu Sanjoy Terang, lapen lamarjan cheparjan abangphu Suresh Timung, lapen lamarjan cheparjan abangphi Maloti Rongpipi, alangtum abang kethom si sai ponlo, lasi labangso kangsai pon pen kelong a-result ateng abang non nanglitum lok ponpo, lapen te labangso nong-e kethik pon ta do nanglitum aphan, nong-e labangso kadokave aphan kehai pon ma, lapen kachepate dun atum an aphan ta nong-e kethik pon do, labangso kapajir ponpo, lasi labangso nong-e pajirji aphrang aphrang neli ahin pen nanglitum pini lapu-an asai angdeng nanglitum aphan nangkedeng pipon. Labangso kejapon abangpi aphan ke itum tingnedet hena dagi, lasi rat athengno alangliphan aphrangsi pachini ponpo, lake Sabina Teronpi, alangliphan sitame dak rat athengno vang pen kepachini aphan si choningri. Alangliphan la Karbi apohoi pak pen man pengpi ponji aphan choningri. Lapen adunthu labangso Phuloni ahavar along puthot ilitum along labangso kai amat nangcherapdunver, non pini nanglitum asai angdeng along sitame puthot nangcherapdunthu abangpi dothulang, lake Basapi Teronpi, alangliphan sitame man peng, Karbi apohoi pen man peng ipi ponji aphansi choningri. Choro parlo, lasi pini bangso poho pen man peng kipi mate kepachini pon abang la-ansi nelitum ahin pen man peng kipi abangke ington pon ikokpo. Non abangke ilitum pini bangso kachepate nanglitum kedun kedang Karbi akhei atum hako pen kecho kejun labangso amo labangso kecho kejun amo, labangso kachepate asai angdeng, labangso mo, nangtum kachepate a-result abang non tangnak pon thuna, lake ilitum bangso kangsai abangphu, bangphi atum ahin pensi tangdak ponpo, lasi komat tong kelong kelongle none, nanglitum akopai alongsi kadokave ta dolo, lasi labangso a-result ketangdak ponji aphan kangsai abangphu atum aphansi neli ahin pen apor pi-iklo. Choro parlo. Lasi non, achahai ilitum maiphu, Film Society amaiphu alangli ilitum aphan pon pi-ikpo, choro parlo. Lasi nelitum ahin pen ke, ngai pon lapu alangli sami, nangli rum pikira dolo, achahai Suresh Timung, nelitum pu langmot pen ngai ponlo, lasi non a-result abang piponpo. Amen nang isi ne sama ahan kachomat pen ba amen nang ekdom nangklang dak ati dulu. Amen nang si ahan chomat pen ba dak itu abangphu amen anta. Muchok. Lasi a-result abang nelitum non kechengsi abang ke la. Aber pensi abang third prize pen. Lasi la third prize abang alangli sami Malati Rongpipi le pathai na. Kadokave ta pini ahan chome pikpik. An chodet si nelitum test ha. Aphi tame dak pen kecheng lok hop kajupin anta kechopon lok ti thangke. Kadokave aphanta neli aklong pen choro lo. Nelitum la. Ilitum traditional ante la, laso a-dish kecholong apot choro parpiklo. Neli non aphong te dila, neli baha, neli kopai kimi pusi neli chimathalo. Pachu het center along ta neli laso na competition phodunlo, ta chodunpiklo. Lapen pini tame la test aphi ta neli cholang. La-an kechomelo, an chotangte ta aphi ta neli totpuk pen cholo thole thole. Sitame non ke competition pu apot, ante kachepate pu apot, kadokave chomesen pen ta kechomenei, ante inut aphan, ante bangkethom aphan itum kangvaiji aphan adung nangkangloklo, lasi neli amen param ponpo, third prize ke Nina Tokbipi. Kadokave arni chanta tha. Mane. Baik no? Alangli henlo Nina Tokbipi. Charte bomo. Vice President alangli RS President Dilip Bey mate Bikha Mahajon, alangli aphansi pajirji aphan choningri. Ilonglitum nangji poi nangne, athe kadokave ta chomepikpik an. Neli, ena. Oh, tangte. Apor padam unang ilo. Second prize aphan ako neli pu-ikpo. Second prize alangli men abang ke lahenlo. Nazira, ha, Raji, Najina. Najina Begum. Najima. Tok pame. Najima Rongchehonpi. Alangli second alangli longpon lo, alangli dua puluh ke, alangli lo. Alangli pagi labang ke pu, Sabina Baideo alangli ahin pensi pagi pon pulo. Sedang ambang pon. Najima nali natong ding ini na hop, na hop itu ta, na hop itu ding ini pai chumri. Oh, na dulu, anu si dosa. Choro parlo. Lasi non aphrangsi kedam. Mate neli pudun lake choro ta amen anta nangdunjung pi pulo. Labang ke Rani Beypi. Lasi non alangliphan nong pagi ke Rani Baideo aphan pagi ke, pagi ke alangli abang ke nong pagi aphansi. Ini ringlo. Ilitum Phuloni homosti EM Hamsolo. Lasi alangliphansi laso nong pagi aphansi. Choro parpik ke lahenlo pini, angdeng ke lahenlo kechumi, asai angdeng abang ke lahenlo. Lasi non ilitum ala office secretary ahin pen ako lam patang pini. Lasi pini dak chepate abang ya ahokpet alam abang ke lalo. Anuttin ta kechome kechono pu alam ave. Dak abang ke anuttin ta kechome saide. Lasi nelitum kangvai atum sitame ladak abang ke iphru kahengno mate komat aphansi mane a-number kepipongji ma, komat aphansi pajumji ma pu abang nelitum ta labang ke matha nangkoklo. Te voiphit sitame labang ke ilitum kadokave ta theklonglo, non alam ke internet ajuk, non alam ke 5G ajuk pu hedi, anuttin hem ta Dish TV, anuttin hem ta Tata Sky do, lasi ilitum hala TV along sitame theklong, Master Chef of Australia, Indian Master Chef, haihui ilitum kadokave ta theklong. Sitame hala dak along kepaklang abang ke ilitum ta ketun kedang koson abang ke ilitum ta kadokave ta theklong prong. Lasi halahai atum pen ilitum abang ke pangbar hoti. Halatum abang ke hoi ilitum pen lahai hoi pine alir lir lorong pi pen, alir acham pi pen, pi pen ilitum pen mane pachome palangme do tahai mene. Te voiphit sitame nanglitum ketun kedang, nanglitum kesonse, nanglitum la organic food haihui item kesemar ke halahai atum Indian Master Chef, Australian Master Chef, American Master Chef haihui abang ke nanglitum nangchephun-un-e. Lasi dak abang ke pini abang ke ingvai nangkok, to ajoine si nanglitum aphan first, second, third ingvai lo, te voiphit sitame la kelongle atum sitame nanglitum nangning chepa-oi-ri, athema ladak pen nanglitum abang ta kadokave ahang ol sitame nanglitum test lo, labang ke ahoklo. Lahaihui abang ke non mathadam-etlo pulo tangte, Halloween alam ke pudamde anta, hotel Vivanta ason, hala five star hotel ahang an ke nanglitum ketun kedang. Hala dak abang ke hot, mane 250 ml ahot si ilitum hala dak ke pass, mane 500 suri si kipu, te voiphit sitame non ladak nanglitum sonse, bana hot haihui ke pudamde. Lasi ladak abang ke ilitum anuttin sitame ining chepa-oi nangji alam ave, kelong atum aphan ke hirjumelo, kelong atum sitame ining chepa-oi nangji alam ave, lason thakthak ketun kedang abang ke, kaike ilitum rit dan nai lasi. Non adunthu abang ke lalo, adunthu abang ke consolation kadokave ladak nangchepate dunthu ma, atum aphan an sitame consolation abang pajir ponji, lasi laso asai kipi boi abang ke la, mate laso angdeng abang ke la, ilitum ining chethe Film Society amaiphu Dilip Bey aphansi laso asai pachun boi aphan arpu pek ponlo. Anuttin ta vang lamuk inut inut. Amen pu pon-ik thip po de ho. Abang 15 atum ta vang nangpo. Consolation lo lake, mo first, second, third abang long pon-etlo, non abang ke Sobita Ronghangpi. Sobita Ronghangpi do ma ho? Sobita Ronghangpi. Alangli nangli nangchen aphansi chiningrilo. Lapen tu judge abang si Malti Rongpipi aphansi pajir ponso bisi. Adunthu Sika Kramsapi. Sika Kramsapi. Sika Kramsapi. Renuka Rongpipi. Ari chade Rengti the. Premika, Premika Rongpipi. Hongsira Rongpipi. Adunthu Hongsira Rongpipi ave ma? Najima Rongchongpi ke molong alo dei. Lo, lo, mane film de dei tapi. Bika Ronghangpi. Bika Ronghangpi ave ma? Rina pune Roma Rongpipi pune Roma. Adunthu Kungri Kropi ta vangbom melo. Thumri Kropi do ma? Oh. Mene pini thur sitame vang. Thur bor-i bora sitame vang. Durge Ronghangpi. Durge ma Durga. Kave Tokbipi. Kave Tokbipi pen Kave Tissopi. Kave kave banghini vang chom ta choi. Kave Tokbipi pen Kave Tissopi. Non ke Tokbipi vang ma. Ate itu bang dirhak, kurang phulo, alangliphan pasang lain aphan si chuning dilo, non puthot, ini hang ko lupo, lihat ke das pon abang pu song ngai kera, alangli pen mat ini, puthot pajir pon phulo na. Sika Tokbipi pen Omphru Ingtipi. Banghini vang chom ta choi. Itu sap sing sap pulote. Banghini ta vangve ma? Mane chichini atum do pose nang elen. Tala, tala, patena, ta patopo. Ta patena. Omphru Ingtipi ave di. Rina Rongpipi. Promila Hansepi. Hangla moi, Promila Hansepi pen. Promila ave ma? Durti Beypi. Mamoni Beypi. Oh, Durti Beypi. Mamoni Beypi. Aduh, Cosmica Tissopi. Moda Lambu. Mamoni Beypi apharman ke, ikide Raju Bey nang pon data chok. Rujuni Teronpi. Oh, lake Mamoni Beypi vang hai ho. Oh, Mamoni Beypi. Rujuni Teronpi ave ma? Te Kaprung. Kali, Kareng Teronpi pulang. Kareng Teronpi pen Sima Ingtipi. Sima Ingtipi do ma? Sima Ingtipi. Sima Ingtipi. Banghini, banghini, ha, banghini, banghini, ha. Rani Beypi. Ini do bang de. Lily Rongpharpi. Ave ma? Urbina Ronghangpi. Junaki Beypi. Junaki Beypi ta ave ma? Ave ane pon labi de. Omphu Singnarpi. Pen Bimola Killingpi. Junaki Inglengpi. Priti Rongpharpi. Ave. Mira ne Mina Terangpi. Ave. Lily Tokbipi. Ave. Kaprung Tissopi. Ave. Do. Kilo, Rirong ne Rikam Rongpharpi kedo ma? Kardom ni. Welcome. Anjali Teronpi. Basanti Teronpi. Anima Terangpi. Anima Terangpi do ma? Ave. Indira Rongpipi. Ave. Junmoni Killingpi. Lokhimai Killingpi. Putumi Rongpipi. Monica Beypi. Mira Teronpi. Mira Teronpi do ma ho? Dalim ki Terangpi de yo. Abang ma? Kongsira Singnarpi. Kanam Ingtipi, Hudang Bongrungpi, Junali Rongpharpi, Mini Timungpi pu man jo. Bina Taropi.